Hola, hola. Hoy se me antojó preparar una botana rapidísima y deliciosa, con solo 3 ingredientes: queso Filadelfia, chipotle y mermelada. Lo primero que hice fue picar el chipotle en trocitos chiquitos y luego mezclarlo con la mermelada hasta que quedara todo bien incorporado. Después coloqué el queso Filadelfia en un platito y encima le puse la mezcla de mermelada con chipotle. Y listo, una botana deliciosa, dulce y picosita, perfecta para acompañar con galletas crackers o pan tostadito.